우리가 볼 성경은 마가복음 2장 1절에서 12절인데 5절에서 12절만 봉독하도록 하겠습니다. 합독하겠습니다. 예수께서 그들의 믿음을 보시고 중풍병자에게 이르시되 작은 자야 내 죄 사함을 받았느니라 하시니 어떤 서기관들이 거기에 앉아서 마음에 생각하기를 이 사람이 어찌 이렇게 말하는가 신성모독이로다. 오직 하나님 한 분 외에는 누가 능히 죄를 사하겠느냐. 그들이 속으로 이렇게 생각하는 줄을 예수께서 곧 중심에 아시고 이르시되 어찌하여 이것을 마음에 생각하느냐. 중풍병자에게 내 죄 사함을 받았느니라 하는 말과 일어나 내 상을 가지고 걸어가라 하는 말 중에서 어느 것이 쉽겠느냐. 그러나 인자가 땅에서 죄를 사하는 권세가 있는 줄을 너희로 알게 하려 하노라 하시고 중풍병자에게 말씀하시되 내가 내게 이르노니 일어나 내 상을 가지고 집으로 가라 하시니 그가 일어나 곧 상을 가지고 모든 사람 앞에서 나가거늘 그들이 다 놀라 하나님께 영광 돌리며 이르시되 우리가 이런 일을 도무지 보지 못하였다 하더라. 아멘. 우리는 지난 주에 나병 환자를 치유하시는 예수님을 보았습니다. 특별히 불쌍히 여기시는 예수님의 모습을 보았습니다. 오늘은 예수님이 어떤 예수님인가? 죄를 사하는 권세가 있으신 예수님에 대하여 보도록 하겠습니다. 2장 1절에 보면 수일 후에라는 표현이 있습니다. 마가복음 2장 1절 약간 보여주실래요? 네. 2장 1절에 보면 수일 후에 예수께서 다시 가버나움에 들어가시니라고 말씀하고 있습니다. 이것이 나병 환자가 예수님으로 말미암아 치유받고 고침받고 나서 엄히 명하여 너 이렇게 누가 치유했는지 어떻게 치유했는지 말하지 말라라고 말했는데 이 나병 환자가 그것을 떠들었습니다. 말했습니다. Очень строго сказано, никому не сказано об этом. Но он же не послушался и разгласил всем то, что произошло с ним. 그래서 예수님이 어떻게 했습니까? И тогда вот что сделал Иисус? 다시는 드러나게 동네에 들어가지 못했다고 말합니다. Ему было опасно ходить до вот селения или город. 나병은 하나님 외에 치유할 수 있는 병이 아니었습니다. Проказа – это болезнь, которую мог исцелить только Бог. 나병까지 치유하니까 예수님 앞에 수많은 사람들이 몰려들인 것입니다. Вот когда люди увидели, что Иисус исцелил даже прокаженного, множество уже людей, толпами уже собирались вокруг него. 그래서 한적한 곳으로 돌아다니다가 수일이 지나서 다시 가버나움으로 오셨다라고 말합니다. Находиться в пустынных местах некоторое время, а потом, как сказано, через несколько дней опять вошел в Капернаум. 예수님께서 다시 가버나움에 오시자 많은 사람들이 또 몰려들었다고 말합니다. Здесь тоже, конечно, молва быстро распространилась и собралось много народу. 아마도 가버나움은 예수님이 그곳에서 기거하는 곳이 있었던 것 같습니다. Я думаю, что в этом городе было место, да, вот, любимое, что для Иисуса, для молитвы. 또다시 사람들이 몰려들었는데 얼마나 많이 모여드는지 그 문 앞까지 사람들이 꽉 찼다라고 말합니다. Сколько было людей, такое было количество, что прямо даже не было прохода. 2절 말씀을 보니까 많은 사람이 모여서 문 앞까지도 들어설 자리가 없게 되었다 말합니다. Сказано во втором, собрались многие, так что уже у дверей не было места. 아마도 지금 현재 우리 교회 정도의 크기의 현관에
사람들이 그 현관과 이 안에 가득했다라는 것입니다. Возможно, да, вот на такой площади, как на Западном Служении, уже было полно людьми, и еще да, и в входе, в дверях тоже было много. 그래서 바깥에서 사람들이 더 이상 들어오지 못할 정도로 꽉 찼다고 말합니다. Так было много народу, что уже не могли войти в помещение. 그런데 3절에 보니까 사람들이 한 중풍병자를 4사람이 메워가지고 예수께로 왔다라고 말합니다. И, как сказано, третьим пришли к Иисусу с расслабленным, которого донесли 4. 이미 사람들이 꽉 차서 저 안으로 들어와서 예수님을 만나게 해야 되는데 만날 수 없을 정도로 엄청나게 찼다는 겁니다. Такое было многолюдство, а им нужно было доставить этого расслабленного к Иисусу, но не было никакой возможности. 한 중풍병자가 그 사람을 4명이 들것으로 들고서 예수님을 만나게 하려고 온 것입니다. Одного этого расслабленного или парализованного принесли 4. 근데 사람들이 너무 많아서 들어올 수 없게 되자 그 4명의 친구들이 어떻게 했습니까? Но они не могли пробиться, да, вот, через толпу людскую. И поэтому что же они решили делать? 4절 말씀을 보니까 자세히 설명하고 있습니다. Вот об этом подробно сказано в 4 стихе. 4절 같이 한번 읽어볼까요? 시작. Читаем. 무리들 때문에 예수께 데려갈 수 없으므로 그 계신 곳의 지붕을 뜯어 구멍을 내고 중풍자가 누운 상을 달아 내렸다라고 말합니다. 여러분, 질병에 치유하는 데 있어서 질병을 치유하려고 하는데 예수님을 만나게 해서 치유하려고 하는데 방법이 없자 지붕으로 올라가서 그것을 뜯어서 뚫어서 내렸다라고 말하는 것입니다. Эти люди, да, видя, что нет никакого, как говорится, выхода для того, чтобы доставить больного к Иисусу, вот, поднялись на кровлю или на крышу, разобрали ее и спустили больного прямо. 오늘날과 같은 건축 구조는 아니었던 것 같습니다. Ну, я думаю, конечно, вот, строительство было не на таком, вот, можно сказать, не такого качества или технологии, как сегодня. 아마도 2000년 전이기 때문에 그렇습니다. Потому что это было 2000 лет тому назад. 근데 당시 구조는 2층 위에 이렇게 돌로 쌓고 사람들이 계단을 통해서 올라가서 그곳에 넣을 것도 곡식도 넣을 수 있는 형태의 지붕일 것입니다. Я думаю, что при каждом доме, как говорится, была лесенка, да, вот сложенная из камней, для того, чтобы подняться на плоскую кровлю, и там что-то нужно было бы сушить или что-то делать. 계단으로 올라가서 아마 나무를 쌓아놓고 거기에 진흙을 이겨서 아마도 그렇게 했을 것입니다. Наверняка эта кровля состояла из веток, глины, там, да, вот, и вот, поперечных балок. 예수님께 나아가지 못하자 그 지붕으로 올라가서 그것을 치우고 뚫고 밧줄로 4명이서 내린 것입니다. Вот они поднялись на кровлю, вот, разобрали, да, вот, значит, эту кровлю, и, привязав на веревку, спустили больного. 여러분, 지금 이것이 굉장히 우스운 얘기입니다. Если так разобраться, действительно, это, можно сказать, да, вот, история непростая, даже смешная. 2절에 보면 예수께서 그들을 도를 말씀하시는 상황이었습니다. Вот во втором стихе сказано, что Иисус говорил им слово, проповедовал. 하나님 나라를 가르치고 하나님 나라를 선포하는 상황이었습니다. Вот Иисус был настолько занят, потому что Он, да, вот, открывал тайны Царства Божия. 오늘 오후부터 있을 성경 공부처럼 그러한 시간일 것입니다. Ну, наверное, знаете, было время очень такое, как вот учеба, которая предстоит, да, сегодня. 많은 사람들이 예수님이 한 말씀이란 말씀 가르치고 그걸 귀담아 듣고 있는 상황에 지분이 뜯긴 것입니다. В такой обстановке, да, когда Иисус говорил очень важные, да, вещи, вдруг кто-то там сверху, да, разбирает кровлю. 거기에 진흙이 막 뚫어지고 있는 상황입니다. И, конечно, наверное, начали падать там и веточки, там и глина сухая. 많은 사람들이 진흙이 떨어지니까 어떻게 했을 것입니까? Вот, и как среагировали на это люди, интересно. 하면 피했을 것입니다. Наверняка, да, им не нравилось, конечно, они, наверное,
убегали с этого места. 어떤 사람은 지금 뭐 하는 거야? 너 지금 뭐 하는 거야? 라고 했을 것입니다. Другие, наверное, возмущались и говорили, что вы там делаете? 하나님의 말씀을 듣고 있는데 지금 너 지금 뭐 하는 거야? 라고 하는 것입니다. Вот, мы слушаем Слово Божье, а вы что там творите? 오늘날 예수를 유별나게 믿는 사람들도 그럴 것입니다. Ну и сегодня, да, вот верующие, возможно, так бы среагировали на такое действие. 예수님을 조용히 믿고 좀 품위 있게 믿고 싶은 사람들은 지금 뭐 하는 거야? 라고 했을 것입니다. Люди всегда предпочитают вести себя благочинно, да, и вести себя вообще так. Вдруг такое происходит. 예수님을 그렇게 유별나게 믿어야 돼? 라고 말할 수도 있습니다. И, возможно, сказали бы, да, как так можно, да, вот когда касается дела веры в Иисуса. 그럼에도 불구하고 그 4명의 친구들은 지금 그러한 소리를 들으면서 예수님을 내리고 있습니다. Несмотря ни на что, на всякие там выкрики и так далее, эти друзья стали отпускать своего товарища больного. 지금 이거는 매우 쉬운 장면이 아닙니다. Да, это, знаете, картина действительно не редкостная. 한쪽이 마비가 돼서 움직일 수 없는, 그래서 누워있는 상태의 중풍병자입니다. Если больной, это парализованный, да, вот, который не может двигаться. 4명이 손으로 들기도 쉽지 않은 사람입니다. Вот, даже четвером, вот, и то нелегко было бы поднять этого человека. 그런데 내귀퉁에다가 밧줄을 메고 4명이서 균형을 맞춰서 내려야 되는 것입니다. Но его нужно было очень, да, вот, осторожно, плавно, да, вот, значит, соблюдая равновесие, спустить вниз. 저와 제냐와 같으면은 힘이 있어서 잘 내리겠는데, 만에 하나 누가 한쪽이 힘이 딸리면 이 밧줄을 확 내리면 기울어져서 그 누워있는 그 환자가 떨어질 수도 있습니다. Вот 4 угла, значит, должно быть, как говорится, 4, но я с Женей, мы-то сильнее, да. А если вдруг там, да, среди них оказался послабее, то, конечно, они могли бы вообще его выронить из этой, да, вот, импровизированной, что ли, вот, как называется? 서로 조심조심 같이 힘을 모아서 같이 함께 수평을 유지하면서 내려야 되는 상황입니다. Здесь, конечно, требовалась большая осторожность и соблюдение, да, вот, равновесия. 그렇게 해서 달아내리는 상황입니다. Вот такая вот ситуация создалась на этом месте. 많은 사람들은 손가락질하며 싫은 소리를 할 수 있겠지만 예수님은 어떻게 반응합니까? Многим это, возможно, не нравилось. А как среагировал на это Иисус? 5절 말씀을 함께 읽겠습니다. Прочитаем 5. 예수께서 그들의 믿음을 보시고 중풍병자에게 이르시되 작은 자야 내 죄사함을 받았느니라. 아멘. 예수님이 무엇을 보셨습니까? Итак, что увидел Иисус? 중풍병자를 달아내리는 것을 보았습니다. Он видел, как спускали ему расслабленного. 중풍병자를 달아내리는 것을 보았습니다. Он видит, да, вот, как спускают к нему этого больного. 그런데 5절 말씀에 예수님이 무엇을 보았다고 말씀합니까? Однако в 5 стихе ясно сказано, что же видел Иисус. 중풍병자를 달아내리는 걸 봤는데 예수님이 보셨다고 하는 것은 그들의 믿음을 보셨다라고 말씀합니다. Иисус был впечатлен именно верою их. Да, вот, как сказано здесь, увидел веру их. 중풍병자를 내리는 그 4명의 친구들을 보고 그들의 믿음을 보셨다라고 말합니다. Видя, да, вот в этой картине он увидел главное – веру этих 4 друзей. 여러분, 믿음이 무엇입니까? Итак, друзья, что такое вера? 믿음은 눈에 보이는 것이 아닙니다. Вера, она невидима глазами. 여러분, 한 사람 한 사람의 믿음이 얼마나 큰지 얼마나 작은지 보이지가 않습니다. Вот никто не может, да, вот увидеть и сказать, тем более, да, вот какая у каждого вера, большая или маленькая. 이 자리에 앉아 계셔도 저분이 믿음이 있는지 믿음이 없는지 잘 우리는 모릅니다. Ну, пусть они находятся, да, посреди нас в этом зале, но тем не менее мы не можем сказать, у кого какая вера. 그런데 그 믿음을 보셨다라고 말씀합니다. Здесь ясно сказано, что Иисус же увидел их веру. 믿음이란 무엇입니까? Итак, что такое вера? 우리 속에
들어있는 그 무엇이 믿음인데 그것이 보여졌다라는 것입니다. Вот вера, которая, да, в нас, да, вот, она, да, стала видимой. Иисус увидел эту веру. 예수님은 4명의 믿음을 부은 것입니다. Иисус увидел веру четверых. 중풍병자의 친구들 4명의 믿음을 부은 것입니다. Веру этих четверых друзей расслабленного. 그 믿음은 예수님을 만나야지 그가 고칠 수 있다라고 하는 믿음인 것입니다. Вера заключалась в том, что непременно нужно нам доставить, да, или встретиться лично с Иисусом, чтобы получить исцеление. 예수님께 이 친구가 가야만이 예수님이 고칠 수 있다라는 믿음, 그 믿음인 것입니다. Верили в то, что непременно нужно, да, прийти к Иисусу, чтобы получить исцеление. 예수님이라면 이를 치유할 수 있어, 고칠 수 있어라고 하는 그 믿음을 가지고 그 친구를 데려온 믿음입니다. Они верили, что Иисус, Он силен, да, вот, исцелить их друга, и поэтому, вот, несмотря ни на что, доставили его к Нему. 그런데 그 믿음이 가로막혔습니다. И вот, но перед этой верой было препятствие. 많은 사람들로 인해서 예수님을 만날 수 없는 상황이 되어버렸습니다. Да, препятствие создалось из-за множества людей. 예수님을 만나야지 이가 고칠 수 있고 치유받을 수 있는데 막힌 것입니다. 장애물이 생긴 것입니다. Да, вот, они столкнулись с этим препятствием, вот, хотя им очень нужно было как можно скорее доставить вот его к Иисусу. 그 4명의 믿음은 여기에서 중단하지 않았습니다. И вот их вера, да, вот, не вот остановилась на этом, не закончилась на этом. 장애물 앞에서 굴복하지 않았습니다. Они не спасовали перед такой ситуацией. 지붕으로 올라가서 지붕을 뜯었습니다. Они поднялись на кровлю и разобрали. 누군가는 뭐라고 손가락질했지만 그것들도 다 무시하고 뚫었습니다. Возможно, кто-то, да, останавливал их, да, вот, стыдил их, но они действовали решительно. 잘못하면 그 누운 사람이 거꾸러져서 쓰러지고 떨어질 수도 있는데 그것을 균형을 맞춰서 조심스럽게 내리는 믿음을 보였습니다. Малейшая ошибка, и они могли выронить этого, да, больного, но тем не менее, да, вот они старательно, да, вот, рассчитав все, да, вот, спустили его к Иисусу. 4명의 친구들의 믿음은 지금 이 중풍병자가 예수님을 만나야 된다라는, 그 만나면 치유받을 수 있다라는 그 확신으로 중간에 어떤 장애물도 뚫고 예수님께 나아갔던 것입니다. Да, вера этих четырех была действительно потрясающей, потому что они не остановились ни перед чем. Вот они желали и верили в то, что Иисус непременно исцелит их друга расслабленного. 예수님께 나아가면 치유가 있는 줄 믿습니다. Мы верим тоже, да, что он приди к Иисусу и получишь исцеление. 예수님께 나아가면 고침받을 수 있는 줄 믿습니다. Придя к Иисусу, мы можем получить, да, вот, исправление. 예수님께 나아가면 구원이 있는 줄 믿습니다. Придя к Иисусу, мы найдем спасение. Аминь. 하지만 문제 앞에, 장애물 앞에, 많은 사람들의 손가락질 앞에 굴복하는 사람이 있고 누군가는 그것을 이겨내고 예수님께 나아가는 자가 있는 것입니다. Но не все, да, вот действительно решительные, не все, как говорится, да, вот, знаете, не будут обращать внимание на всякие разные препятствия, особенно на то, что люди, да, тыкают в них пальцами и говорят, да, совершенно не нужно. Но есть и такие, которые пасуют перед таким препятствием. 오늘도 예배 나오기 싫은 마음과 예배 на오고 싶은 마음이 갈등했을 거라고 생각됩니다. А я думаю, что и сегодня для некоторых, да, вот было, наверное, да, вот, нерешительность, что ли, в посещении богослужения сегодняшнего. 예수의 이름에 능력 있는 줄 믿습니다. Сила всегда в Иисусе Христе. 여러 가지의 장애물과 방해물들이 있음에도 불구하고 예수께 на오는 자들이 은혜인 줄 믿습니다. Вот несмотря ни на какие преграды и препятствия, тот, кто приходит к Иисусу, тот будет, да, вот, награжден благодатью. 그들이 그렇게 예수님께 나오자 예수님이 그들의 믿음을 보시고 중풍병자에게 그 중풍병자만 치유한 것이 아니라 내 죄가 사함받았다라고 말합니다. Смотрите, Иисус, да, вот, не только, да, вот, исцелил его, Он сказал, прощаются грехи тебе. 여러분 생각해 보십시오.
4명을 보고 중풍병자가 죄사함을 받았습니다. И так, за счет веры этих 4 больной получил прощение грехов. 신앙이 내 마음의 문제, 내 믿음의 문제로 내가 고침받은 게 아니라 그들 때문에 중풍병자가 고침받은 것입니다. Не за счет своей, собственной веры, этот расслабленный, но за счет веры, вот этих друзей, получил исцеление. 중풍병자가 죄사함 받고 고침받은 것도 기적이지만 진짜 기적은 무엇입니까? Конечно, чудо, когда через веру свою человек получает исцеление и спасение. А тут, смотрите, через веру друзей. 그건 4명의 친구가 있다는 것입니다. И чудо заключается в том, что у этого расслабленного есть 4 друга. 믿음의 친구 4명이 있다는 것이 기적인 것입니다. Чудо в том заключается, что у него есть 4 верующих друга. 그 4명의 믿음의 친구들의 열심으로, 그들의 헌신으로, 그들의 수고로 이 중풍병자가 고침받은 것입니다. И благодаря решительному действию, усердию огромному и, конечно, искреннему желанию их добра своему другу, он исцелился. 중풍병자에게 간절한 소원이 있었을 것입니다. У самого расслабленного тоже было желание было. 자신의 중풍병을 치유받는 것이 간절한 소원이었을 것입니다. Я думаю, заветное желание его в том, чтобы получить исцеление. 오늘날 우리에게도 저마다 간절한 소원이 있을 것입니다. И у каждого сегодня у нас тоже есть такие заветные мечты и желания. 그것을 해결받기 위해서 주님을 찾고 하나님을 찾는 것입니다. Для того, чтобы получить разрешение, мы приходим к тому Господу, ищем Его. 그런데 많은 사람들이 자신의 힘으로 하나님을 만나고 만나는 자리로 나왔으면 좋겠는데 그렇게 못한 사람이 너무나도 많습니다. К сожалению, много таких, которые пытаются всего достигнуть своими силами и предпочитают не приходить к Богу. 예수님께 나아가면 고침받고 치유받는다는 걸 알면서도 예수님께 나오지 못하는 중풍병자 걸린 사람이 많다는 것입니다. То есть много таких расслабленных, которые прекрасно зная, что стоит прийти к Иисусу и все разрешится, однако что-то их удерживает. 어찌 보면 조올가의 남편 빅토로가 지금 현재 스스로 예배당에 나올 수 없습니다. Сейчас Виктор, конечно, в таком положении не может сам прийти в церковь. 그런데 육신의 질병만이 아니라 진짜 마음이 아직도 그러한 스스로 하나님을 나오지 못하고 하나님께 나오지 못한 자들도 많이 있습니다. Очень много таких, не обязательно больные, абсолютно здоровые, но они еще не решаются прийти к Богу. 저희가 이 사할린에 와서 처음에 3번 버스를 타고 프라자까지 간 적이 있습니다. Однажды, когда по приезду, вначале, сели на тройку отсюда здесь и поехали до Плазы. 러시아어도 할 줄 모르고 러시아어도 읽을 줄 모르는데 프라자가 어딘가 모르는데 3번 버스를 탄 적이 있습니다. Не знали ни одного слова по-русски, тем более даже не умея читать, мы поехали смело на тройке до Плазы. 우리 아내는 가지 말자고 어떻게 가냐고 이렇게 얘기했습니다. Моя жена, конечно, отговаривала меня, зачем, как мы. 그런데 저는 모르는 러시아 여자에게 프라자가 어떻게 가야 되냐고 번역을 앱을 통해서 물어보고 했습니다. Ну, я, конечно, открыл смартфон свой, и показал, где написано было, как доехать до Плазы, женщине. 물어보지 못하면 알 수 없는 상황입니다. Если не спросишь, конечно, откуда мы можем знать. 그렇게라도 물어봐서 가려고 했는데 저희 아내는 그렇게 하지 말라고 막 말렸습니다. Я хотел, знаете, таким путем, обязательно доехать, добраться до Плазы. Но моя жена не решалась, отговаривала меня. 저희 아내는 낯을 좀 가립니다. Моя жена 사람들에게 이렇게 함부로 잘 나서지 못합니다. и она даже, знаете, робеет перед людьми. 근데 저는 막 나섭니다. А я нет, у меня нет такого.
그랬더니 여시아 여자가 자세히 알려줬습니다. 막 못 알아듣습니다. Эта женщина с удовольствием начала, да, объяснять, да, говорить, да, вот. Хотя я ничего не понимаю. 나중에 그 러시아 여자가 다음이라고 적이라고 하면서 알려주면서 우리에게 앉아 있으라고 같이 내리자고 얘기했습니다. Сказала, да, я тоже выхожу, да, вот у нас, поэтому пока сидите спокойно. 누군가에게 묻고 누군가에 на아가고 누군가의 도움을 청해서 함께 가는 것은 좋은 것입니다. Хорошо, да, когда есть кому обратиться, да, вот, и от кого получить помощь и поддержку. 여러분, 공동체가 기적이라는 말을 조금 전에 했습니다. Я уже упомянула, что община, да, вот духовная, это чудо. 나 혼자 살아가는 것이 아니라 공동체가 누군가를 도와줄 때 기적이 일어납니다. Вот всегда совершается чудо тогда, когда кто-то, да, из моего сообщества, да, вот, помогает мне, поддерживает меня. 우리 모두에게도 그렇게 공동체가 믿음으로 도와서 스스로 하나님께 나오지 못하고 스스로 예수님께 나오지 못하는 자들을 이끌어서 구원의 길로 인도하는 공동체가 있기를 소원합니다. Знаю, что мы тоже, да, вот как это община духовная, да, как церковь вот целая, да, вот тоже послужили, да, таким людям, которые не решаются, которые действительно, знаете, может быть, и хотят, но не могут прийти к церкви, не в Богу. 공동체가 은혜입니다. Вот. В таких случаях, да, вот, община – это действительно благодать. 여러분, 우리는 그러한 누군가에게 도움이 되고 누군가에게 구원이 될 수 있는 그 길로 안내하는 중풍병자의 친구 같은 존재들이 필요합니다. Очень нужны такие люди, которые подобны этим четырем друзьям расслабленного, вот, которые, да, вот, могут, да, вот, задействовать кого-то, привести с собой, подтолкнуть. 스스로 하나님께 예수님께 나올 수 있는 사람이 있는가 하면 스스로 못 나오는 수많은 중풍병자들이 많습니다. Много таких расслабленных, которые, да, вот, вообще без чьей-либо помощи не могут вот, и шагу сделать, особенно прийти к Богу. Вот, но есть, которые могут сами. 스스로 나오지 못하는 모든 자들은 다 중풍병자와 같습니다. Те, которые, да, не могут сами, да, вот, действовать и прийти, они подобные, расслабленные. 구원이 예수님께 있음에도 불구하고 예수님께 나오지 못하는 그런 스스로 중풍병자 된 자들이 너무나도 많습니다. Вокруг нас много людей, которые, да, вот, нуждаются в спасении, вот, в помощи Божьей, но не решаются и не могут прийти. 그러한 자를 안내하고 예수님께로 인도할 그러한 중풍병자 친구들이 우리에겐 필요한 것입니다. Поэтому нам всегда нужны вот такие вот друзья какого-то расслабленного, которые, да, привели бы к Иисусу. 저와 전도사님과 저희 아내가 먼저 중풍병자의 친구이기를 소원합니다. Я желаю, чтобы прежде всего, да, вот я жена и проповедница, вы стали хорошими друзьями расслабленных. 그 예수님께로 구원이 있는 예수님께로 인도하는 저희들이 되기를 소원합니다. Привлекали многих к Иисусу, приводили многих к Нему. 저는 여러분들을 만나서 교제하고 여러분들의 이야기를 듣고 싶고 그리고 여러분들을 주님께로 인도하는 자의 역할을 감당하고 싶습니다. Мне очень хочется общаться с вами, да, вот, выслушивать вас, да, вот, и направлять вас. 예수님께 구원이 있다고, 예수님께 복음이 있다고, 예수님께 은혜가 있다고 여러분들을 인도하고 싶습니다. Очень мне хочется, да, вот, действительно, знаете, на многие вещи открыть глаза, да, вот, повести вас, да, вот, к Иисусу, приблизить вас к Нему. 그래서 주일 예배를 준비하고 주일 오후에 성경 공부도 준비하는 것입니다. Вот почему, да, вот, я готовлю проповеди воскресные и вот берусь, да, за библейскую учебу. 여러분들 또한 누군가 중풍병자들에게 있어서 중풍병자의 친구들의 역할을 해줬으면 좋겠습니다. Очень хочется, да, чтобы вы тоже стали добрыми друзьями для некоторых расслабленных. 예수님에게는 죄를 사하는 권세가 있습니다. У Иисуса нашего есть власть прощать грехи. 그 사람의 질병만 치유할 수 있는 능력뿐만 아니라 그 사람의 죄의 문제까지 해결할 수 있는 권세가 있는 분이십니다. Не только да, вот сила, да, исцеления у нашего Иисуса, но Он обладает также силой
силой, властью прощать грехи. 문제는 스스로 중풍병자 된 자들이 너무 많다는 것입니다. Дело в том, что очень много, да, вот, людей, которые сами себя обрекли, да, вот, и стали расслабленными. 여러분, 한 사람 한 사람이 그 중풍병자의 친구가 되어서 방해가 되고 장애물이 있다 할지라도 끝까지 믿음으로 예수님께로 인도할 수 있는 중풍병자의 친구 역할들을 감당할 필요가 있다는 것입니다. Поэтому именно мы должны стать теми друзьями, которые, да, вот, привели бы этих расслабленных к Иисусу. 여러분에게 그들에게 있어서의 기적이었으면 좋겠습니다. Мне очень хочется, чтобы мы все стали да, для таковых, да, вот, прямо чудом. 적당히 사랑하고 적당히 책임지는 적당한 거리에 있는 친구들이 아니라 정말로 이 중풍병자의 친구들처럼 끝까지 예수님께로 인도할 수 있는 그러한 중풍병자 친구들이 되기를 소원합니다. Вот, чтобы мы, да, вот, не оставались такими чрезмерно, да, вот, знаете, можно сказать, вежливыми, что ли, не приставать, да, вот, не докучать никому, а наоборот, быть такими, знаете, горячими, такими вот, решительными и настырными. 끝까지 책임지고 끝까지 그를 구원의 길로 인도할 수 있는 여러분들이 그 중풍병자의 친구 역할들을 감당하기를 소원합니다. Чтобы быть такими, да, вот, друзьями, которые, да, вот, до конца, да, вот, доведут дело очень важное и приведут, вот, в конце концов, этого расслабленного к Иисусу. 오늘 우리 주님은 이러한 공동체 믿음을 보길 원하십니다. И сегодня Господу нашему очень хочется увидеть такую именно общину. 개인의 믿음은 보이지 않습니다. Вот личная вера, она вот, невидима глазами. 그러나 믿음의 행동을 통하여 그의 믿음을 측정할 수 있습니다. Но можно определить, да, вот эту веру вот, на основании поступков или дел человека. 우리 주님은 그것을 지금 보기를 원하십니다. Господу нашему угодно увидеть именно это. 그래서 누군가를 위해서 내가 믿음을 보임으로 그가 죄를 사하는 고통, 그 죄를 사함받고 치유받는 것들을 우리 주님이 베풀기를 원합니다. Вот. И когда мы приведем кого-то к Нему, то Он с удовольствием, да, будет, да, вот, прощать грехи и также исцелять их тела. 믿음은 행동으로 보여질 수 있습니다. И эту веру мы можем проявить, да, вот, делами или поступками. 믿음은 행동으로 나타내야 됩니다. Она должна проявляться, эта вера, да, вот, в делах наших. 나를 위한 게 아니라 누군가를 위해서 믿음의 행위를 해야 하는 것입니다. И не ради себя, а ради кого-то мы должны, да, вот, делать доброе дело. 지금 여러분들이 오늘 주님은 여러분들이 그 믿음의 행동을 통해서 누군가에게 중풍병자의 친구가 되어준 것처럼 누군가에게 친구가 되어주기를 원하십니다. Господу угодно, чтобы каждый из нас вот сегодня, да, для кого-то обязательно стал, да, тем другом, да, вот, которым Господь Бог увидел веру. 여러분들이 그 역할을 감당함으로 여러분들을 통하여서 여러분들의 믿음을 보여줌으로 말미암아 여러분 주위에 중풍병자와 같은 자들이 많이 구원받고 치유받는 은혜가 있기를 소원합니다. Я желаю всем нам, чтобы мы были все такими, да, вот, горячими и активными, да, вот, и своей верой, да, вот, в нашего Господа, и обязательно, конечно, да, вот, приводили людей к исцелению. 6절에 보니까 어떤 서기관들은 거기에 앉아서 마음에 생각할 이 사람이 어찌하여 신성모독을 하는구나 라고 비판하는 자가 있습니다. Вот в шестом, да, некоторые из книжников вот сразу про себя, да, вот, что как он может, да, вот, прощать грехи, он богословие об Иисусе. 성경은 많이 알고 성경은 연구할 수 있지만 그들은 공동체를 파괴하고 믿음을 파괴하고 그러고 있는 중입니다. Они, да, вот, конечно, Библию знали хорошо, вот, но тем не менее, да, вот, таким образом, можно сказать, да, разрушали верное понимание. 여러분은 어느 편에 설 것입니까? На какой стороне мы с вами стоим? 많은 사람들은 이렇게 얘기합니다. 12절에 보면 그가 일어서 곧 상을 들고 모든 사람 앞에 나가자 그들이 다 놀라 하나님께 영광 돌렸다라고 말합니다. Вот сказано в 12, он тотчас стал
и взял постель и вышел перед всеми. Так что все изумлялись и прославляли Бога. 우리 모든 공동체가 믿음의 행동을 보여줌으로 말미암아 공동체가 구원받고 우리 мо두 다 하나님께 영광 누리는 은혜가 우리 가운데 충만하기를 소원합니다. Говорит, чтобы наши, да, вот, общение, да, происходила именно такая картина. Вот. Пусть наши, да, вот, действительно дела всегда прославляют Бога. 아멘. 기도하겠습니다. Мы